Croeso i Dathlu'r Dolig Ysgol Ngwynllyw 2021. Yn anffodus ni methu bod gyda'n gilydd eleni, ond dwi wir yn gobeithio y gewch chi bleser o wrando ar berfformiadau ein dilysgyblion talentog wrth i ni ddathlu gwir ystyr yn y Dolig eleni. Genedigaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi'r Caesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i di a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea, i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser i ddiesgor ac esgorodd ar ei mab cyntafynedig a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty.
Dolig. Cenwch donc cyneuwch dan, dygwch I blentyn degan. Galwch wlad I gylch y wledd yn llon rhywun fath a llynedd, yn newydd hen eto a ddaeth I ddyn yn ddiwahaniaeth. Rhywun yw'r geiriau'r hen garol ac oedd blynyddoedd yn ôl, ond cedwch ddôr agored yw siriol lais hi ar led. O achos y mab bychan, cenwch donc cyneuwch dan. Fydd gen I byth y pŵer I reoli'r tir, neu concro hanner byd, neu hawlio'r hael. Fyddai'n byth yr un sy'n chwifio'i law yn hawdd I gael miliwn o bobl wneud y pethau hoffwn I. Ond yng ngolwg y nefoedd, mae fy lle yn sicr. Rwy'n cario gyda mi ddyluniant nefoedd mawr. Gloria, Gloria, canafennwr ar glwyddi, ac yna ddisgleirio fi. Ac fydda fel yw mam y Mari gyda bendydd yn fy nghorff. Ac fydda fylygau i'r byd, felly gallwn gweld. Ac fydda fel yw mam y Mari gyda bendydd yn fy nghorff. A ddyfodol y byd tu mewn I mi. Ond yng ngolwg y nefoedd, mae fy lle yn sicr. Rwy'n cario gyda mi ddyluniant nefoedd mawr. Gloria, Gloria, canafennwr ar glwyddi, ac yna ddisgleirio fi. Ac fydda fel yw mam y Mari gyda bendydd yn fy nghorff. Ac fydda fylygau i'r byd, felly gallwn gweld. Ac fydda fel yw mam y Mari gyda bendydd yn fy nghorff. A ddyfodol y byd tu mewn I mi. Ac fydda fel yw mam y Mari gyda pŵer yn fy ngwaed I credu yn y bethau dwi eto I fod. Ac fydda fel yw mam y Mari ganddi oddef unrhyw boen, fod dyfodol y byd. Fod dyfodol y byd tu mewn I mi. A Christmas Carol, Christina Rossetti. In the bleak midwinter, a frosty wind made moan. Earth stood hard as iron, water like a stone. Snow had fallen, snow on snow, snow on snow. In the bleak midwinter, long ago. Our God, heaven cannot hold him, nor earth sustain.
Heaven and earth shall flee away when he comes to reign. In the bleak midwinter, a stable place sufficed, the Lord God Almighty, Jesus Christ. Ymweliad y Sêr Ddiwyniaid. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem, Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth Sêr Ddiwyniaid o'r dwyrain i Jerusalem a holi, ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad a deithom i'w addoli. Yna, galwodd Herod y Sêr Ddiwyniaid yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl. Pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos? Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch
a chwiliwch yn fanol am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwch lawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, roeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda mair ei fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau, offrimasant iddo anrhegion, aur, thys a myr. Dyn wedi
hermano, ayuda al anciano, que no puede ver, anda también el Antonio, con la nariz roja y ojos muy vidriosos, ya se divisa el portal y los hombres de rodillas están. Maravillosa señora, sea bien recibido el niño nacido, siento al verle alegría, una paz extraña que nunca he tenido. Flores hay en Belén y se oye música celestial.
Diolch am ymuno gyda ni unwaith eto eleni. Gai ran yr athrawon ddymuno Nadolig llawen i bawb, boed i ysbryd y Nadolig ymweld â phob tŷ, a llawenydd yr wyl eleni gyffwrdd â phawb a goleuo pob eilwyd. Gadewch i ni gynnig gair o weddi. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân y fyddw gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen. Edrych yn debyg iawn i'r Dolig, am hwn rhan a thrin. Mae goleadau lliw yn wincio dros y lle, candi fel ffyn ar ffyrdd yn wyn. Edrych yn debyg iawn i'r Dolig, teganau ym mhob sio, ond yr hyn sy'n hynod hardd i'r ceryn mas o'r ardd yn Droed mi fic, dat je niet drink